for your godliness. Senior our prophet, me mama see ojino da nyame ase e wa de kase e wa for so ya ma no. You know want to see or ya kwada ye no ngo hu ni se ye wa ya ma na bro na de ntia. Yanko. O se one be ma bi tinaye, be ma ne ye no wan ye no kwanya me nie. Nyame to be ma ne nsem e ma ne tu kwa ma na he. So kwatina ma na no be ye for 10 years ni na ya chi be ma ne tu be ma ne ye case ya chi ni tu. Awa abrochi pa chon. Na odi achinchi adifo bebre so obi antumi amboa no we na dako ohwe Igwe TV no to na moti eba yesusu duma ni oso bai no obe yesusu duma oba afade ho man susu mo aye wo tire ne on fanye oso oye pepepe ye chi be ma ni ye no no tini kaba ha oba obe yo ba afode ye 500 Ghana cedis e ko na me adwuma no obe yesusu duma ti oba na ni me ma susu ma oyo no bi sa so be see e cha be ma no check your boy yes ya be gifo me nua bai say 3 days oba yesusu me yowie no oso dae ewu papa kokko bi otiko fita so ka kire nse o ko ba bi anu kun won ekoi na fi prison ti adechi anu kun be frɛ no na osi na ye no won party no ntia se osi adechi ana pa na ene no kun frɛ no ka kire nse kro ni kokko bi aye den abo we be na fi prison wo se efiri no ko o ma ne na prison wo bi o na be gifo de o ni se o wie no papa ne se kro ni se osi ama na dwuma na aye den aye free nti na o de amiase e wa de kase asusu kuma aye ama o ba won so ba ke wa de se no o ba la susu ba ni e yo na ya o se papa ko bi ti ko Peter so ye na me di fo Igwe ka kire ne se o ba ko ye chuma ma no na ye jani kunu o se ampara ka kire se be ma be ye be jani kunu no be ma be fre no ade chi ya ampara be ma no fre se be be go ni ba be yi no ama brodi na sama na juma sa ya e turu timi ba won sem ka se ba yo se ye de ka se ba Jesus tie akwancheme ne fa nsunsunuma ba bia wo Ghana se so a wo hwem biara wo dia ni sa mo ba for sika 500 Ghana cedi pe 35 million but back for their poor ba dia juma wo ba for their na me mo nsunsunuma na oil na ma chio do ba the trouble be pa said ya manini tie biara o nyame no ye fi ho ama wo nso wo be nya dan se de wo tie no wo ba the boss of them be there na be bring me chuma na be sunsun numa spiritual west we dey ani na me di for you